Wel, da ni nôl efo'r bedwaredd benod o ein hanes ni Llanddeusant. Be fydd thema y benod hon tybed? Faint o siopa yma pan o'ch chi'n plentyn bach? Wel, y cof o gyn ni, gychwynna ni fo siop Hugh Thomas Butcher. A o'n aml I fargian I gael ano'r sadwn. Am na ton am ffridgis. Dyn aml dro fe fi nôl pisyn o gig I mam ar gyfer ni gyd. Ano'r sadwn. O'n a fargian ti'n gweld. Does to'r gig yn cadw heb ffridge na gwaith. Mae o'n un adeilad mawr, ond mae o'n 3 darn. Y darn cynta gosau'r eglws ydy darn lle o Mr a Mrs Thomas yn byw efo'i plant. Y darn canol oedd y siop y cigydd a'r darn pesau un oedd y safdy lle oedd o'n sad yr anifeiliad. Oeddech chi'n cael bob math o bethau yna. Dyn ar nos fawdd bydda Mrs Thomas wedi gwneud bron i'w gig. Dydw I ddim yn licio bron, ond oedd o'n gig, a byddwn ni'n gorfod mynd i'n had a mam nôl 2 glusan o bron bob nos fawdd, cos oedd I'n neud ar ddim awdd. Wedyn, mi oedd na lot yn gefn y tŷ pan oedden nhw'n trin yr ardd. Oedd na lot o esgyrn, penglog, gwahanol anifeiliad fydda dyna. Ie, na mi oedd o. Ac hefyd oedden nhw'n gwneud I sausages I hunan. O bob peth yn cael ei wneud ac oedden nhw'n prynu rhan fwyaf o'r anifeiliad gen ffermwyr o gwmpas. Wedyn oedd o, mae o beth sy'n digwydd rwan. Mae nhw wrthi rwan yn sôn am prynwch lleol. Wel, mi o hwnna'n hollol lleol. Oedd yr anifal wedi fagu yn Llanddeusant. Oedd I cael ei ladd yn Llanddeusant ac oedd yn cael ei fyta yn Llanddeusant. Lle mae bwl rwan de. Yna oedd a llabdu bach na fe de. Di fydda Hugh Thomas y Butcher. Fo'n mynd o rownd efo fan, rownd y ffermydd, yn gwerthu cig hefyd lle de. Bwl ydyn ni'n alw fo, ond Tyn Llan ydw fe enw iawn yna fo, ond oedd wedi bod yn di tafarn flynyddoedd yn ôl. Ac wrth ochr Tyn Llan, ond na di bach, a fanno wnaethon nhw ddechrau gwneud cinio I plant yr ysgol. Neu cyn hynny, o pobl yn gofod cario I te a'i pisar a sandwich neu fichdan hyd yn oed. Siop Hugh Rollans wedyn. A dwi'n meddwl na Miss Wan oedd ar y gowntar. A mi oedden ni'n cael yn denu fanno. Fi ti'n byta Ynys Môn. Wel, oedd o'n losin calad iawn ac yn dal am hir. Wedyn tueddu fynd I fanno. Siop bob dim oedden ni'n galw honno. Tom gwahaniaeth, be ydych chi'n ofyn amdan? Oedd o'na ddefnydd yna, o'na bethau tŷ yna, o'na fwyd yna. Ond siop Hugh Rollans ydyn ni'n galw hi. Emma Hugh Rollans oedd yn chadw hi. Cerdded I mewn I siop. Oedd bwyd un ochr, tynia a phallu. Ond wrth gwrs oedd y fashion yn yn amser I ar ôl y rhyfel, ond y fashion. Dda ni'n cael mond hyn a hyn o bethau. Ond oedd y siop, os ydych chi eisiau siwgr, ydyn nhw'n o papur glas a rhoi siwgr o sach yn efo, a'i bwyso fo. So oedd yn dŵa mewn paced. A fo chyf arall y siop, oedden nhw'n gwerthu pratia, gwydfa, a be dwi'n gofio'n hongian o to, oedd clocsha. Achos oedd pobl ar y ffarm yn gwisgo clocsha fyd ag hwnnw. O'n oedd general stores le, ddau o Iemyncos hefyd le. Post Office Llanddeusant. Mi o'na ddyn ar draws y lôn
drifar tacsi ddyn mawr abal ac yn gwisgo cetar lledar a dda ni fel plant natur i ofno. Dim bod o'n gwneud niwad o gwbl, ond dwi'n cofio achlysur o'na bisin o doffi a ceiniog oedd o, a llun buwch corniog yna fo. Ceiniog o fe, o'n job cael ceiniog. A dda ni'n mynd i fanno cael toffi. Cyn dod tu allan i'r drws, dda ni wedi torri'r papur i ffwr a di gillwn y papur ar llawr. A gwraig y dyn tacsi oedd poli robaid ac yn gwisgo beret ac yn fain fel ffirat. A dyma i yn deud wrthon ni, wych chi be Tom medda wrth i gŵr o'n i'n deud, wych chi be Tom, mae isio boddi'r hyn oce a mae illwm papura. Wys di eisi adra yn gynt o'r hannar ar ôl y deud yna. Mr and Mrs Williams oedd yn fan yno, ac o honno'n siop, ac be oedd ar cwntar yn fan yno bo amser, oedd na beth torri bacon, machine torri bacon, oedd nhw'n gwneud ti fo llaw. Dyn os oedden ni isio cig oer neu bacon oedden ni'n mynd i fanno. Wedyn y poflas oedd post un ochr. Wedyn, fel ych chi'n mynd i fewn, oedd y siwffodd yn llawn bara. Ac o'na 3 postman yn cario post allan o yma. Pawb ar ei beic, rhedeg honno. A wedyn, yr ochr dde, fel na ni'n mynd i fewn, oedd cwntar a bacon ar y cwntar a peth i dorio. A siwffodd y tu nôl, ond to'n am trydan yma rhedeg honno, tan tua 1958 dwi'n meddwl gyda ni drydan, a gyda nhw freezer, a dda ni'n cael hufen ia am tro cynta. A fish fingers, dda ni'n mynd i gweld fish fingers cyn hynny. Siop Mr Williams yn Elim. Mi o gynno fo siop arbennig, a mi o gynno ddwy, wel, fania eitha mawr yn mynd rownd y plwyfi i gyd. O Lafachrad i Llafeithlu, Llanrheila, Llanwarngornwy, Llandrisan, Llanbabo, Llangenedl. Oedd Elim yn nhw'n gwerthu dillad gwlau, bara, bwyd, tynia, bob math o bethau. Ac yna nhw hefyd, o gynnyn nhw 2 fan fawr yn cario allan, mynd rownd y ffermydd a phallu, achos o rei bobl methu mynd i'r siop, de. O gyda fo 2 fan mynd rownd ffermydd hefyd, lle. Wedyn dros y ffordd eto, oedd Rhianfa, neu siop Antiolwen ydyn ni'n galw hi. Dych chi'n mynd i fewn, 2 stafell bach, dych chi'n mynd i fewn, pethau da, dim ond pethau da, ond oedd y rasiant oedd. Dyn ta ni'n mynd cael mond hyn a hyn, achos da ni'n gofod cael cwpon i gael y pethau da. A ochr arall, o gynnu hi stafell efo tegana phallu. A wedyn, fydda mam yn mynd i'r siop, a rhoi ryw 6 einiog dros y cwntar, 2.5 illa hiddiw, neu 5 bach mwy. A neu swll weithiau. A wedyn erbyn y Nadolig, oedd hi wedi cael digon i gael dol, neu beth bynnag oeddwn ni'n gael yn bresant Dolig. Mae siopa yn hynod o bwysig ar gyfer bob un pentra, a mae'n debyg bod yna lawar o sgwrsiau diddorol di bod wrth giwio am fara, llefrith a wya. Mae gen Sam 2 gwestiwn arall i ofyn i'w ffrindiau. Felly welwn i chi tro nesa.